Республикӑра аварисен шучӗ майӗпен чакни сисӗнет. Апла пулин те ҫул ҫинчи инкексен шучӗпе Атӑлҫи тӑрӑхӗнче эпир ҫав-ҫавах малта. Ҫакӑн пирки паян республика Пуҫлӑхӗ тунтикунсерен ирттерекен канашлура калаҫрӗҫ. Кӑҫалхи сакӑр уйӑх пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх Чӑваш Ен ҫулӗсем ҫинче инкек-синкек пӗлтӗрхипе танлаштарсан чакнине асӑрхама пулать, терӗ шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов. 1290-ран 1240 таранах чакнӑ. Шупашкарта автоаварисен шучӗ 9 процентла чакнӑ. Ҫуран ҫӳрекенсене таптани 18%, ҫул урлӑ каҫмалли вырӑнти инкексем 75% сахалрах пулнӑ. Ҫав вӑхӑтрах республикӑн 12 муниципалитетӗнче аварире вилнисен хисепӗ ӳсни сисчӗвлентерет пурне те. Ҫул-йӗр правилисене пӑснине ӳкерекен приборсене вырнаҫтарасси малалла пырать. Халӗ вӗсем пирӗн 43. Техника пулӑшӑвӗпе усӑ курса йӗркене пӑснӑ 200 пине яхӑн тӗслӗх шута илнӗ. Ачасемпе ҫул ҫинче инкек нумай пулать. Аварисен 30 проценчӗ ачасен айӑпӗпе. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова каланӑ тӑрӑх, трасса медицина программӑна хута янӑранпа ҫул ҫинче авари лексе сусӑрланӑ ҫынсене пулӑшмашкӑн васкавлӑ пулӑшу машинисем 13 минут ҫуррана ҫитме пуҫланӑ. 2006 ҫулта калӑпӑр пулӑшӑва 25 минут тарана кӗтме тивнӗ. Михаил Игнатьев ҫакӑнпа лӑпланса лармалла мар терӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче Чӑваш Ен аварисен шучӗпе малта пырать шел пулин те. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫул васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ паракан машинӑсемпе туллин тивӗҫтерме ыйтса Мускава тухма сӗнчӗ. Мӗнпур видеофиксаци приборне электроэнерги ҫӑлкуҫӗсемпе ҫыхӑнтарма тивӗҫлӗ мерӑсем йышӑнма хушрӗ вӑл. Хулапа районсене ҫӳрекен общество транспорчӗ ҫинче йӗрке тумаллине палӑртрӗ. Кӑҫал республикӑра икӗ ача сачӗ уҫнӑ. Ку аван, анчах ҫителӗксӗр. Ҫавӑнпа та ҫулталӑк вӗҫнелле тата тӑхӑр ача пахчи хута ярасшӑн. Уй-хирте ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ, анчах ҫумӑрсене пула ку ӗҫ вӑраха кайнӑ. Хальлӗхе иккӗмӗш ҫӑкӑра 52% пухса кӗртнӗ. Комсомольски, Красноармейски, Канаш тата Етӗрне районсенче ытла мӑран ӗҫлеҫҫӗ, тесе палӑртрӗҫ республика Пуҫлӑхӗ патӗнче иртнӗ канашлура. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика.